Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pram bet hmâo uêñ kơ lan tơlơi dlan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua păn kâo. Mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀôn sang, khăp ing tơlơi anai mơi mơdah hăng tơlơi ruă ruê ƀing Yuan. Rŏh ñu kiă kriê kơ ană ƀôn sang phŭn pô lŏn, huĭ nao pơ dih nao pơ anai. Yua anŭn dah ta pơgăl, dah ta pơhiăp hăng tơ ñu, ƀing ñu mơ̆ng Hà Nội dih, ñu trŭn lŏn Tăp Ngư, lŏn Tây Nguyên dih hlơi wai tơ ñu. Yua anŭn ñu lĕ mơ̆ng ƀôn ataih, nao wai kơ ană ƀôn sang pô phŭn pô lŏn tơ hiư̆m pă tơlăng tơlơi anai găl mơ̆ met wa. Yua anŭn mơi brơi tơ ih lăng video kơ tơlơi hrơi tơm brơi, lăm lơ 19, anai lơ 20. Lơ 19 hŏng mlam hmâo 12 mông ñu nao rui pia ling kahan. Ƀing tơpul djă bruă nao pơrŭng, nao pơsuh kơ ană ƀôn sang gơ̆ tŭ pĕt đih. Nao wai, nao tơña hrăm ar kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă găl mơ̆ tơlăng kơ bruă kơ ñu ngă anai. Anŭn mơi brơi tơ ih lăng video. Mơi mơdah anai. Sô tŭ kruh pơnjŭ anai đa tơña tŭk. Đa pơnjŭ sang đa pơnjŭ đa. Mơ̆ tơlơi đăp nương ôh. Anai pơnjŭ tơña tŭk. Thâo tơña đĭ đăp. Lăng met wa, tơlơi anai găl mơ̆ ñu ngă kơ tơlơi anai. Răm jing phung mă bruă kiă kriê mơnuih ƀôn sang čang mơ̆ tơlơi đăp nương. Anai hrơi čang ngă sượt kơ pô. Tơ ñu song trôn hrơi pơpơk pô. Pô tŭk đeh đăm pơpơk hma anai. Ôi, nao weng tơ pơhma lĕ. Tơ ñu nao. Nŏk tơl dih tơ ñu lui tih tơ ñu. Lăng tih. Anŭn anai mơi brơi lăng, brơi ih ƀuh ƀiă mơnit, mơi brơi kiao hĭ črăn anai. Mŭt lĕ kơ. Anai, anai. Hrơi lu wă, hrơi lu, hrơi lu ƀơ̆ng hma. Ñu nao tui pơhma, nao weng tơ pơhma lĕ ñu nao. Bây giờ là gần 12 giờ rồi. 12 mông mlam met wa. Đứng đó đi anh. Đứng đó đi. Đứng đó đi, đứng đó đi. Không, đứng đó đi, đứng đó đi. Ih ƀuh ñu ngă kơtang đa ñu nao. Jăm mông mă bruă anai, anai lĕ 12 giờ lĕ anai, 12 mông lĕ anai. Tăm trŭ mơ̆, tăm trŭ mơ̆, ai ta hrơi mơnuih tŭm ni hrơi. Tăm trŭ mơ̆ lĕ čơng ni mơnuih hrơi pơ sang kŏn. Lăng ih met wa. Dan điện trước cho em chứ. Điện trước cho em để em sắp xếp với công việc chứ. Tại hrơi lĕ, kăn hrơi lĕ mơnuih lu sơnit. Cần gì phải nhiều người. Tăng Tết lĕ mă thŭ kơ kơdŭ anai lăng. Kơ trŭ, kơ trŭ, yua liah kơ thông báo mơ̆ ăn kơ ƀing ta lĕ kơ ayŏng ôč. Kơ lĕ kơ ayŏng ôč anai. Thông báo trước rồi mà. Đã ghi hết rồi. Cũng đứng ở đây này, ghi này. Anai ñu anai. Hăng čang ngă sat kơ pô sang kơ em. Ăn hrơi. Làm việc nao pơ sang tơm thŭ anai làm việc lĕ lăng, mơ̆t mlam. Luật kiểm tra cư trú á. Ăn lên thọ lên luật lên mă nương anai nè. 3 giờ mới làm được. Ta tang 8 mông tŭ ưm kơ tui, tŭ tŭ anŭn. 3 giờ mới làm việc. Djơ̆ anh ngă sĕ čang sĕ ngă kơ arăng kơ mơnuih ƀôn sang kơ. 23 giờ mới làm việc. Ông Nam Hiếu còn. Hiếu, ai mă bruă, ai ngă bruă, anai. Cư trú đi. Ông lấy tiền nó này ông. Ông lấy tiền nó này ông. Giờ 23 giờ lễ từ luôn. Giấy tờ đi, giấy tờ ông đâu mà ở đây giấy tờ đâu? Có tôi mua giấy tờ của nè. Ủa? Hả? Thế có giấy tờ phải chấp hành chứ. Ƀuh mĕt wa, ih lăng yơh. Ai blŭ kơ čăk hăn, ñu ƀôn sang ñu kơ. Tôi nói gì mà xấu gì em không? Ñu ƀôn sang ñu kơ. Anai lĕ 12 giờ lĕ anai. 1 giờ tôi Anai 12 giờ lĕ anai. 12 giờ măt anai. Nè, nè. 12 giờ măt anai. Ai blŭ rai sini mơ̆. Nă mă, mă thâo tơ ñu, mă thâo tơ ñu, mă thâo. Bây giờ là ông kia mà cái máy, ông chấp hành ông. Hơi nơm đi, mười này. Itu kâo ngă, kâo quay phim này, sao hay kâo quay phim này? Ông đi, ông quay phim, người ta này, ông đăng hình đồ này kia, phải có sự đồng ý của ông đó thôi. Nao pơ sang arăng kiăng sự đồng ý arăng lĕ. Kâo tui quay. Ih lăng mĕt wa. Găl mơ̆ hă? Ai hai anai sa, ai hai anai. Anh người dân ở đây, mình có phải quản lý ấy. Yơh lĕ ăn, yơh lĕ. Anŭn anai ih ƀuh laih kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hăng anai ñu mŭt nao anih ƀôn sang, nao lăng mơnuih, laih dơ̆ng ñu nao hiư̆m pă ƀu brơi pô sang kuai ôh. Laih hiư̆m pă lĕ, pô ñu mơnuih tuai pơkŏn lĕ nao lĕ kiăng ñu tơ hmâo tơlơi dưi kuai. Či ƀai dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát hmâo mơ̆ hĕ. Tơlơi anai ƀu ih ƀuh klă, thâo pơñen kơ brơi pơ̆ng prŏk ñu ngă mĕt wa. Ih lăng anai. Yơh lĕ ngă bruă snăn, yŏng thia. Rai mă bruă anai măt ngăm lĕ anai. Yơh lĕ. Ih ƀuh yơh, nao mă bruă ih lăng. Yơh lĕ, tŭ bruă ih mă anai, yơh lĕ. Anai kâo ka thâo anai, yơh lĕ tơ ñu srăng ngă kơ yŏng thia. Rai ta ih ƀuh ih čim lĕ anăn ih mĭn. Kơ bruă ta ih ngă lĕ anăn lĕ. Kơ čih čang yŏng thia đơi. Anai tơ ngă bruă, Jrai đe đang đe mơ̆n anai. Kâo mơkŭn tơgŭ, kâo mơkŭn tơgŭ. Kâo mơkŭn nao, ta čang mă mă, ta čang krăt krăt. Lah, yơh. Tơ, ƀu ŏng rai kơ anai, yơh, sa kơ ŏng rai kơ anai. Krah hră, yơh. Ŏng čih lĕ đầy đủ lĕ ŏng čih. Hả? Mơ̆ đăng ký. Anai, bơ anai lĕ lih kơ anai anai. Anai lih kơ anai anai. Yơh lah. Anai mơ̆ tum tâo tơ ñu. Ih lăng mĕt wa, Đảng Cộng sản Việt Nam, ih ƀuh yơh, ñu brơi kơ ană ƀôn sang Jrai, jing Jrai, đe, đe ngă, ih ƀuh yơh. Mơ̆ kâo thi lĕ kâo làm chứng sai kâo thi. Có quay, có quyền, công dân có quyền. Anai lih mă bruă David yơh lĕ anai, 12 giờ lĕ anai. Thẻ căn cước em đâu? Thẻ căn cước em đâu? Thẻ căn cước đâu? Làm chưa? Làm chưa? Làm chưa mà có đòi đúng, làm thẻ căn cước chưa? Em ở đây, em đã có sổ hộ khẩu chưa, anh kiểm tra? Được chưa? Kiểm tra mlam anai, kiểm tra. Yang hrơi hmâo kiểm tra, yang hrơi. Vậy là ở đây đừng có cãi nhau, ngồi đây mà cãi nhau. Mình không có giấy tờ tùy thân. Cái căn cước, chứng minh nhân dân. Không có giấy tờ đúng không? Rồi. Giấy tờ thì nói nhanh, giấy tờ đi. Ih ƀuh mĕt wa, ih lăng yơh. Anai lĕ 12 mông lĕ anai. Kơ thâo lĕ được kế hoạch. Kế hoạch anai. Lăng mĕt wa, anih kring Dak Lak kơ tơlơi ñu ngă kơ ană ƀôn sang anai. Gah ƀôn sa čô kơ ƀuh. Lĕ sui lĕ sa kơ čŏp tŭ căn cước lĕ lu ngă sui dơ̆ng mơ̆. Ai lu hmâo mơ̆ dŏ. Blâo mơ̆ huê. Amuh lĕ kơ lĕ kơ thuê lĕ. Ñu ƀuh hơ ñu ngă rĭ kâo, kâo ƀuh kâo. Tŭm plư ñu iâu kâo ƀuh huyện đi. Ñu čŏp tŭm plư lĕ arăng nơm kran, tơ ƀuh tơ ñu nơm kran rĭ pơ sang. Sĭt lĕ 15 hrơi lĕ kăn mơ̆ lĕ sổ căn cước, ơi lăng mơ̆ kơ hŏ. Hai đứa đâu có phải là quyền lợi của người khác đâu. Anai ta kông kra lĕ, yŏng ŏng lĕ yŏng, 15 hrơi mơ̆. Bơ sĭt mơ̆ lĕ 15 hrơi răng mơ̆ hŏ. Anai, ơi blŭ klă lĕ anai. Ơi, sa pŏk ră, ơi ngă kơ ñu 15 hrơi. Sĭt kơ 15 hrơi mơ̆ lĕ yơh. Sĭt lu sĭt ta. Không thay, kơ nưng, nưng ai nưng, nưng ai nọ anai lĕ. Tụi anh ông nữa bảo huyện đi, lui mê cái gọi anh nâng cao của bảo huyện đi. Yua hai mươi chăng chỉ cái ai, yua hai ai, đi mê cầm chắc mơ̆ kơ. Tăng yơh mĕt wa. Msĕ anai tlĕ dŏp mơnơ̆ng mơnŏ arăng tai ñu ngă anai. Msĕ mơnuih soh anai mơ̆n anai. Hai ăt djŏ mơ̆ kơ mă bruă. Kơ mê kơ ti lăm hrơi mê kơ mă bruă tuah ƀăng huă. Pă ih ti lĕ lưa anai. Ană ƀôn sang gleh mŭt mlam rơpĕt đih rơpĕt ñu nao pơrŭng lĕ ñu 12 mông mlam ñu nao. Ih lăng găl mơ̆ hĕ. Tŭk tŭl kơ anai kơ 12 giờ lĕ ŏng thâo mơ̆ 12 giờ lĕ anai. Mơ̆n lĕ, ơi reng kơ yŏ lĕ. 8 giờ rưỡi lĕ ơi mă bruă kơ čăk wơ̆t hŏ. Kâo gơ̆, kâo huĭ tơhan lĕ pluh ơi ngă siat kơ kâo, sĕ ơi čang, sĕ ơi ngă kơ kâo. Kâo ƀuh lĕ nưng mê kơ tlôn. Kang ơi tŭ, ơi mă bruă nŏng na, kang kâo huĭ mơ̆, ơi ngă siat kơ kâo. Kâo yua kơ mơnuih ƀôn sang, kâo mơ̆ thâo sang, hlăm klĕ phiăn anai, tŭ tip anai. Yua mơ̆ng lĕ ñu yŏng. Ŏng lĕ mơ̆ ngă siat ŏng lĕ. Giấy tờ thua kơ plei lan anŭn lĕ ñu ƀu luč čih giấy tờ. Kah ƀu luč čih. Hộ khẩu mơ̆ hộ khẩu. Anŭn mơ̆ng anai bơni kơ abih bang mĕt wa ană tring ih tlă ƀuh laih kơ tơlơi hơdip Yuan ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang plei pla ta anai hlâo abih mông laih Dega News mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng mơđung hăng tơlơi lu hloh. Tơ ih ƀuh klă thâo pơmĭn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang tơnap tap yua kơ Yuan ngă tui ngă pĭ pet. Lŏn ala ta pô, sang anŏ ta pô, tui nao lăng, tui nao lăng anăn, nao čih rup, laih tơmŭt sang anŏ puai kơtang kơ ană ƀôn sang ta. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, yang hrơi mă bruă mlam kiăng pĭt đih. Samơ̆ tơ ñu hiư̆m pă, krah mlam, ñu nao msĕ pô, mơ̆ng tơlơi soh tơ ñu ñu ngă. Nao pơrŭng, nao pơsuh, ană biă, ană čô čĕ ta pĭt đih. Ih ƀuh yơh, djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn anai mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai Dega News, mơ̆ng kiăng mơčih tui anŭn bơni kơ abih bang, ƀing ih krăp lăng, ƀing hŏk mơak krăp hrơi mông. Tơdah ƀing ih ƀuh ka ƀu klă, ƀu tŭm nŭm ôh, ƀing ih bình luận subscribe kơ mơi hmâo mơnit mông, mơi mơđung đĭ lu hloh dơ̆ng, tơlơi phing brâo anai. Tơlơi truh, tơlơi rŭng, kơ anih kơ ring Dak Lak, mĕt wa. Bơni rơbat anih rơbat plơi.